Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawat ni Mrs. Cruz ni Tom, iti paktorya ti chichirya. Nagamamuda Tom, kan ti tomboy ani Janet. Magustuhan ni Mr. Cruz ti kinagagat ni Tom. Dinayaw mo't ni Janet, ti kinaanos kan kinasat ni Tom nga agadal. Inalukoy nga rod ni Tom ni Janet nga agadal mata. Nagsinningad, dagiti dua. Kanayon da nga agkuyog amapan iti pagadalan. Kabayatan na, agsapsapol ni Mr. Cruz iti agtrabaho iti paktoryana. Nagawid nga rod ni Tom. Tapno awisen na, ni Mike akabsat na. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta iti alawas ang napauwan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan nanang? Mayat kit di no umay ni Mike tapno makadalmat. Dandan ni agkulehyo. Agurnong iti pagadal na. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam ornungam ti daduma sweldo ma. Isu ti daduma nga aramata minton agadal ka iti kulehyo. Ngam asino nga iti kadwayong agtrabaho ijay garden, nanang? Didak pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti paktorya. Ado nga ta, nanang? No agtrabaho kayo, binulan kayong agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagideliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo kadi kayat? Adun ti agorder iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kayat ko boss. Sursurwak nga ron ti agmaneho. Patya ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahanag. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga rod, asidag ti pagideliveran day ta. Iso ako muyog kan. Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadalan inton malam. Agyaman ak unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buhok ko. May mayat na umatidug ti buhok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akasla pukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nam? Saan kit din? Bay amon ti agpapukis. Bagay mo ti atidug a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buhok ko. Ngam itantabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buhok mo? Bagay ko nga ta. Ang mga katawaan dak. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buhok. Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, aanda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet? Apay, boss. Didak ka di nabigbig. Saan mat unay anabayag di sa anyo ayo umay dito'y paktorya? Maikawa aklaang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong kan nakamaong. Ita, nakapalda ka? Kan, saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Napintas ka ba't gayam? Thank you, boss. Muray da kayo. Nagpintas kayo. Ay, sigod na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Hindi, guwapo. Boss? Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo? Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad?
Agor nung da kano iti pagadaldaan ti. Day takatay kunak. Parparigatan nyo laeng ti bagiyo. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo? Saan kano adakas ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakas, auntie. Ambisyosa kayo kit di day ti amok. Uray, ta saan kami kanumot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, di ta ka man laangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro di anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang, nasingput mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw kitay. Ang madikit din tito na dati sa una. Pasensyan manang. Alabay takas sa ukto ti anak ko. Rumbang laang. Nagtrabaho laang dagiti kakabsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Imove ubingan. Kasanon to pa yan inton dumakal. Amangan no di na pa'y am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbagang ambisyosa tayo kano. Anya ngamin ti imbagam, anak. Mutsak matan nalapdan yung imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwan, nanang. Lumikli kaklaangan, magsabat kami. Nasakit ngamin ti pa nagsasauna. Baybay amlatan, anak ko. Awan matlaang ti maganab mo. Nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin maulit, nanang? Nagpaisun sa matay ko nga amangan no agayatan ni Janet kanitom. Manipod ka na yung dangagkuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet. Saan na tumbo ititigtignay na. Inaram nga tan nitom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kitag, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nun nitom ti makagapuno apay nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kas di nga kuy-kuyog da. Imposible mo't. Nga dapay sa bali ang makagapoy, ti panagbalbaliw na. Mga no adalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirikna na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahus tutay kunak? Abagbagay mo ti atidug abuok. Uray si kamot tom. Nagtar kamot. Sapay ko ma. Tagtalin at ti panaggayam ta. Aging gadi ta makaturpos. Masiguradok ngagtalinaad. Awan pa'y nagayam ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasingpot. Nalabas samot dahit apa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak, Tom. Kaya't mo ka di, nga ipasyar ka mat ijay na mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balay niyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dilaang siksika. Pudno ka di day tangay imbagam. Amangan kit di mat no may kamanong ak nga ipasyar mo ijay balay niyo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae, apadap-awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kinimanang Janet, manong? Awan pa, ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang, makaturpusak pa'y. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal Maysa, manong. Planok pa'y laang, ading ko. Ngaminton makaturpusak. Iso ti babae, ng arapaap ko.
Nasingpet matkit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunak ken kuana. Kayat kong ipasyar ijay balay. No awan klase. Agpakadakan ni boss. Masiguradok adi na tayo palubusan. No agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpet kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhet iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer danto kan ka ti anak da. Gapo ka di tanangisang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y nga agasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo mo tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparo pakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bagbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumatkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadal da. Day tati imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayim na ti babae. Agpadadaan na singpet, nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mati alalaan ti babae a kurso. Agpadada mga alala iti kinapulis. Ngam amoy nanang. Sigud atumboy gayam day di babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong. Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit ipanaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako mairekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. At dading ko abalasang, boss. Nalaing matday dyan agtrabaho. Sige. Nulakat takaslakad na kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Un, boss. Kaslaisun to ti kasukat ko no makaturpusak. Kaskada kami kan ni Mike. Agadal kumamat lang. Sige, basta nagagat-lakit di. Tsakamin kayat ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay, talis tumat nga agtrabaho. Kaano nga rod nga umay day takabsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi kan ni Janet, boss. Umay tumot ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad? Agturpos nga minan damanong, nanang. Sayang met, no sabali ti sumukat nga agtrabaho ijay. Kabailan nga tani ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadal? Adda kami pa'y mat kini Manong akadwana ijay. No agpulis to ni Manong, di adda pa'y lang matakadwana, nanang. Saan mo nga rod abaybay anti ading yu ijay, O nanang, apay ko mabaybay ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin. Dandanin makaturpos ni Manong, nanang. Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay. Tamalpas matlaangan ni Tom. May santun a pulis. Nanang, mas daw tulakit di Jason na mamati nga agad-adal ni Manong. Bay amlat ta dagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan matkit yan, nanang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Nene. Apay, anak kapulas ka iti kastaunay. Papanam.
Itagamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inakmamot imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagak. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ididitoy. Sana nga asawa day jay, tagpadadang agad-adal. Aggayem dalaeng. Na, pudno ka di ti ibagbagana, nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan. Inak agpagradwar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.